Drži tu. Sad ova ruka lijeva ide unutra. Tako. I pomalo van. Tako. Unutra. Pa če bi še desno malo popravili. Ja. Ok. Ajmo. Povuci nogu. Napred. Napred. Povuci, povuci, povuci. Fleksija, addukcija. Fleksija, addukcija, ali tako. Drži. Drži ruku nazad. Glavu gore. Drži ovo. Ruka gore. Tako. Drži ovo. Ovo tu. Tako. Pogledaj tamo. Pogledaj sad u nogu i digni nogu ovu. A, ova mora ostati. Ja, vidim. Traži puno, da. Ajmo, ajde. I... Stoj. Stoj tu.